Yani Cemal Kaşıkçı gibi bir insan konsolosluktan çıkacak da dışarıda bekleyen nişanlısını almayacak. Bunun izahı mümkün mü? Bu çocukça açıklamalar devlet ciddiyetiyle uyuşmaz. Devlet adamlığıyla uyuşmaz. Tabii bunlar bizim de mesuliyetimizi daha da artırdı. Tabii bu arada emniyet, istihbarat ve yargı birimlerimizin titiz çalışmaları sonucunda mesele büyük ölçüde aydınlandı. Ve yine bakıyorsunuz ki Suudi önemli bir yetkili şu ifadeyi de kullanıyor. Diyoruz ki öldürüldü, artık ayan beyan ortada da. Bu cesedi göstermeniz lazım. Tabii elimizde başka bilgi, belge yok değil, var. Gün ola harman ola. Ama çok aceleci olmanın da anlamı yok. Şimdilik ilk etapta bir defa Kaşıkçı'yı öldürenleri Suudi yetkililer açıklayacak. Pazar günü başsavcıyı Türkiye'ye gönderiyorlar. İstanbul'da başsavcımızla bir araya gelecekler, görüşmeler yapacaklar. Bu zanları, şaibeyi ortadan kaldırmak istiyorsanız o zaman bu işbirliğimizin kilit noktası bu 18 kişidir. Konuşturamıyorsanız olay İstanbul'da vuku bulmuştur. İstanbul'daki başkonsolosluğunda vuku bulmuştur. O zaman bunları bize teslim edin.